Kwekwe, bonjour, mon nom est David Jenis, je suis auteur, comédien, metteur en scène et je suis de la nation Wolastoqiyik, Wazibigug, du Bas-Saint-Laurent. Alors, je suis très heureux encore une fois de participer au Salon des Premières Nations et d'avoir écrit un texte qui, euh, qui pour moi est, euh, est très touchant, un texte qui aborde l'amour inconditionnel, le laisser aller, euh, et puis aussi la mort. Et voilà, j'ai le goût de vous le partager. Et ça commence comme suit. Wisgidham Quid. 30e jour. Les paupières fermées. À mon oreille, le souffle du vent dans les vagues éclaboussées, mon cœur meurtri par tant de douleur. J'attends depuis longtemps que tu reviennes, mais rien. Je suis seul devant l'inconnu, devant le fleuve qui m'a vu naître. Tout de toi me manque, tes lèvres, tes mains, ton rire, tes mots doux. Parfois j'imagine ta silhouette dans le brouillard du matin sur la côte. Pour oublier ton départ, je marche dans cette forêt non loin du fleuve, dans ce territoire que j'ai trop longtemps laissé à l'abandon. Dans ce territoire où tu m'as donné ton âme. Je respire la forêt humide de mes larmes. Je me perds sans savoir où je vais. Je m'y laisse guider par les astres. 31e jour. Je suis couché dans les herbes hautes, imaginant tes cheveux valsant, cachant tes yeux lumineux. Je suis comme une bête prise au piège. Mon corps est immobile, mais mon esprit voyage dans les profondeurs du fleuve. J'y vois les belugas danser en ton honneur de leur blanc immaculé. Où es-tu? Les paupières fermées. À mon oreille, le souffle du vent dans les vagues. Puis, je me réveille, les yeux baignant dans l'eau salée, laissant glisser sur mes joues tant de questions. Je me perds sans savoir où je vais. Je me laisse guider par les traces de Mowin. 32e jour. Je marche dans mes propres pas. Est-ce que je suis cet animal qui habite depuis ton départ? Je me répète ces vieilles paroles ancestrales. Notsipel wet nel. Jijak, Idoli, Nukulazik, Bitwiskit komik, Eyotiti, Dimaso dijik, Naga, Wizihik. Les paupières fermées. À mon oreille, le souffle du vent dans les dernières feuilles encore visibles. Comme toi, elles disparaîtront, ne laissant que leur couleur dans ma mémoire. Je remarque le sentier où nous allions cueillir les baies sauvages l'été, cet endroit lumineux par tant de romantisme. Je me rappelle nos doux corps se laissant appeler par l'amour et mes bras te réchauffant. Je marche dans mes propres pas. 33e jour. À mon oreille, cette vieille chanson qui nous faisait tant de bien, égratignée par le temps, le disque de notre amour fredonne les mots tendres qui te faisaient rêver. Rien n'a bougé. Je laisse au temps le choix du moment. Tes vêtements que je respire me donnent espoir. Ton reflet dans le miroir que crée mon imagination me donne espoir. Ta place libre à la table me donne espoir. Les paupières fermées. 34e jour. L'hiver approche, et toi tu t'éloignes. J'ouvre la bouche regardant vers le ciel pour y attraper les quelques flocons qui se laissent désirer. D'une brillance cristalline, il me rappelle que nous étions unis par cette pierre semi-précieuse. Mes doigts gelés n'attendent que la chaleur de ta bouche. Tes paupières blanchies par le froid laissent transparaître ta fragilité. Nous étions là, l'un devant l'autre, à espérer. Nous étions là, l'un devant l'autre, à rêver.
35e jour. Nous étions seuls devant l'inconnu, devant le fleuve qui m'a vu naître. Nous regardions les cormorans toucher l'eau du bout de leurs palmes. Nous avançons d'un pas lent pour y mettre les pieds. Le soleil brise les nuages de ses rayons. La luminance sur l'eau m'aveugle. Je ne sens plus mes pieds, mais tout mon corps. Nous étions là, l'un devant l'autre à espérer. Nous étions là, l'un devant l'autre à rêver. J'aimerais te dire, Woliwan Gomet, j'aimerais te dire, tendre, lumineuse, courageuse, aimante, passionnante, drôle, touchante, douce. J'aimerais te dire, Kosolomol, sans compromis, sans artifice, sans retenue. 35 lunes sont passées. J'avais pris soin de compter avec inquiétude les jours et les heures passées sans toi. Je m'étais fait à l'évidence que tu ne reviendrais pas. Parfois je pleurais, parfois je riais, parfois je brûlais de rage. Il y avait une chose que je ne pouvais nier. J'avais besoin de toi. J'étais mon ombre, j'étais ma guide, celle qu'on croyait. Celle qui croyait en moi, celle qui ne manquait jamais de me dire je t'aime. Chaque occasion était marquée par toute la tendresse du monde. Ce soir-là, j'avais fouillé pour retrouver les lettres d'amour que je t'avais écrites et laissées à l'abandon trop d'années. 100 lettres d'amour. Oui, j'avais écrit 100 lettres d'amour. Cette nuit-là, je les passais sans dormir. Je lisais sans m'arrêter, les yeux rougis par la fatigue. Je prenais chacun des mots et les plaçais sur mon cœur pour être bien sûr de les faire passer à travers ma peau. Le besoin de te voir et de te toucher était viscéral. Mes pensées n'étaient que pour toi. Encore une fois, mes yeux se remplirent de larmes et mes 1000 souvenirs pénétraient mon âme. Les images défilaient dans ma mémoire sans entracte. La nuit commençait à faire place à la lumière du jour. Le café laissait une odeur de bonheur pour une première fois depuis longtemps. Je laissais couler un filet noir qui vint s'échouer dans le fond de cette tasse en porcelaine que tu avais peinte quelques années plus tôt. Je bus en silence. Le silence m'a toujours plu, celui de l'hiver en particulier. Il y avait au fond de mes pensées le désir de marcher jusqu'au lac qui se trouvait sur la montagne. Je ne perdais rien d'y mettre les pieds, surtout que j'avais toujours un fort pressentiment que cet endroit avait fait œuvre de lieu cérémonial pour les ancêtres Wurstogwik. C'était l'une des raisons pour laquelle je revenais souvent ici. Il y avait ces histoires qui me hantaient, les récits du passé racontés avec une telle mémoire par les aînés. Quelques objets de survie étaient placés au fond de mon sac, ainsi que mon panier d'écorce. Je n'oubliais pas d'y mettre le pull que tu aimais tant, qui portait encore l'odeur de ton amour, de ton parfum. Je n'oubliais pas de tout fermer derrière moi. Je ne pouvais pas prévoir ce qui pouvait se passer. Est-ce que j'allais revenir vivant de ce voyage? Comme l'hiver approchait, je savais que le Mouin n'était pas loin de moi. Cérémonie. Le bruit des pas dans les feuilles mortes et la nudité des arbres me ramenaient constamment l'importance du froid glacial qui s'était installé. Le premier froid qui vient pénétrer chacun de nos os. Ce froid d'humidité qui nous annonce que l'hiver approche. Je reprenais le fameux sentier que nous nous aimions tant. Je me laissais emporter par le temps. Je marchais des heures avant d'arriver devant le lac. Une forte odeur de sauge enveloppait l'intérieur du panier d'écorce qu'une aînée de ma nation m'avait offert. Je savais que je me devais de faire ce geste symbolique pour moi, mais aussi pour toi. Tu m'avais toujours dit de porter attention aux animaux, à leurs gestes et à leur comportement. J'ai décidé de prendre l'une de mes pierres sacrées et les os d'un vieil ours trouvé mort il y a 10 ans et de les placer au sol de façon à ce qu'ils pointent dans les 4 directions. Au même moment, j'ai senti une légèreté. Je me sentais bien pour une deuxième fois.
Je redonnais au territoire un peu de son passé. Quand la mort frappe, on ne l'accepte pas, on ne la voit pas. On lui en veut et on aimerait lui faire la peau à son tour. Je ne voulais pas voir que nos deux êtres allaient vivre autrement, séparés à tout jamais, du moins sur le point de vue terrestre. J'entrepris de mettre en terre ton peul et tes cendres. Il me fallait désormais maintenant le temps de te laisser partir. Pendant que je m'apprêtais à laisser tomber la poussière de tes os, la bête qui avait erré pendant un moment autour de ma maison, de notre maison, laissait ses lourdes pattes frapper le sol. Je me devais de rester calme et de faire confiance à mon instinct. Toute cette situation venait perturber la cérémonie que j'avais imaginée pour toi. Je laissais la bête m'observer et j'ai continué à faire comme si elle n'existait pas. Peut-être que mon imagination s'amusait à mes dépens en laissant planer cette vision animale. Je nourrissais le tison d'un rouge juif que j'avais allumé plus tôt. Une légère fumée était perceptible, lèvres ouvertes, les yeux fermés. Je laissais mon intuition guider mes paroles. Oh, Genuesque, Genuesque. Sans trop savoir pourquoi, la bête restait immobile, devant moi à écouter, comme si elle comprenait chacun des mots prononcés. Je terminai ce que j'avais commencé avec toute l'humilité que je possédais, sans trop savoir pourquoi, et dans un geste impulsif, je commençai à bouger comme le mouine. Je me mis à faire cette danse en son honneur. Mes gestes étaient d'une pureté et d'une fluidité que je ne pouvais m'expliquer. Jamais mon corps ne s'était laissé emporter par tant de grâce. Je revivais les danses ancestrales. Au bout d'un moment, mon souffle se fit de plus en plus court. Je m'arrêtais pour n'entendre que les battements de mon cœur. Cet homme, cet animal, c'était toi, revenu dans une autre vie. J'en étais persuadé. Tu étais là avec moi pour me dire de continuer de vivre et d'avancer dans ce monde sans réponse. Je me devais de survivre au temps. Un lourd poids venait de quitter mon corps, le poids de l'abandon. Je te laissais partir pour que tu puisses déposer ton âme avant les grands froids. 37e jour. Ce n'était pas une journée comme les autres. Le soleil pénétrait chacune de mes cellules. Une grande chaleur traversait mon être. Cette forte lumière blanche ne m'était pas inconnue. Mes paupières fermées. À mon oreille, le souffle du vent dans les vagues éclaboussent mon cœur d'un bonheur inimaginable. Je te donne mon respire. Je te donne mon esprit. Mes paupières fermées. À mon oreille, le souffle du vent. Chacun de mes pas dans la neige laissera une trace pour me retrouver. Il y avait cette première neige qui couvrait le sol. Regarder le fleuve et me dire que j'étais là où je devais être et que je ne voulais en aucun cas quitter ce territoire. La puissance de l'eau me plongeait toujours dans mes souvenirs. Je n'avais jamais pensé te faire revivre mon enfance par ces lieux d'une grande beauté. En fouillant dans tes objets, je retrouvais tes photos de nous et ce vieux texte que j'avais écrit, sûrement dans un moment de pur bonheur et que tu avais gardé. Marcher vers l'est et me dire que c'est les territoires de mon enfance qui m'attendent et que je ne peux pas le renier. La vie s'est éteinte pour l'un, mais l'animal est toujours vivant pour l'autre. Je vois le fleuve, je vois la puissance, je vois les marées m'indiquer l'heure, j'entends les vagues me parler, je sens la froideur d'automne transpercer mon corps, j'entends le craquement des eaux, je vois les derniers belugas, je sens l'odeur du varech, me voici chez moi. Le panier d'écorce. Je le regardais bien placé tout près du feu, en crépitement.
La lueur des flammes lui donnait une couleur orangée rappelant les rituels chamaniques du passé. Mon panier d'écorce était là, le lien qui m'unissait à ma nation. Encore aujourd'hui, chantons la langue Wolastoqiyik quand mes mains le tiennent. Voici la promesse que je t'ai faite. Chaque jour, je t'écrirai une lettre. Chaque jour, les mots d'amour survoleront la maison longue. Chaque jour, je serai l'auteur de ta réincarnation. À partir de maintenant, seuls les mots d'amour feront partie de ma vie. Chaque jour, je déposerai ces lettres avec les 100 autres dans mon panier d'écorce. Elles seront protégées du monde extérieur. Voilà, maintenant tu fais partie des ancêtres, tu fais partie du passé, tu fais partie de ceux qui ont tracé la route de la fierté d'être qui nous sommes. Merci. Why you want to go match?